Биһис атмосферный гына кого-то Дьээрэ. Хайдай. Да, үчүгэй. Туохтуохха суруйуохха М, бэлэм, бэлэм. Здорово, здорово. Василий Наговицын. Василий Платонович. Үтүө киһинньэм. Здорово, здорово. Хаджара диэн манна бааргын дии? Барбын аа. Э, бу Хаджара диэн Зингерони дии саныыбын бытта. Кимини? Э, мин туох левый диибин. Эс, левый буотах по. Маннык киһи балата тугара сыһыннах баллаан. Аа, тон мин те хото оборбобот киннин туохтугун. Ичи билсэбин. Хайыбын дии? А, тон кими билэн да, те фотоборбот кене. Билен аха. А, ичи киинне кытта туохтаан эйиин биттим же. Э, сөп-сөп. Үтүө кэһэни доттор, дырабылырын, дырабылырын. Хас киһи көрө олоробутуй. Үббэһиттэ да. Үтүө кэһэннэн. Стрим үчүгэй быһаахпыта. Звук үчүгэй да. Үчүгэй быһаах. Фоновой өрө холбубут да сахалыы сахалыы ырыалар диэххэ. Үтүө кэһэнэн, үтүө кэһэнэ. Үтүө Ханнык эрэ. Чэ, аан турда. Ой, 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 ой. Чатырдын. Дьэ доҕоттор. Үтүө кэһэнин өссүтүгэр баргытыгар саҥа дьылынан баргытын итии истинэҕэрдэ. Кэлэр сыл барыта ситиһиилээх, табыллыылаах буоллун диэн баҕарабын. Былааннаан, былааҥҥытын былааннаан чаабартын ситиһиэххит. Билигин буоллаҕына бэлэм буоллубут диэтэхпитинэ, стартыыбыт ол эбэтэр кытыһынча сүрбүү сыллаахха мин тугу иһитиспиппин, тугу ааспыппын эһиэхэ кылгастык кэпсиэм. Эһи вопростаргытыгар прямую эппиэттиэм. Өскөтүн эһи кэпсэтиигэ кытыһаҕытын баар буоллаххытына, аллараа дискур ссылката бар. Онно киирэҥҥит эмиэ эһи кэпсэтиигэ кытыһаҕытын сөп. Радио эфирин курдук да. Оннук курдук кэпсээтим да. Дискорд ссылкатын өссө төгүл манна комментарийга прикрепляйдыгын. Бу дьа. Так, надо прикрепить тебе да. Эти курдук. Дети Азии уступаппын буолуо, скорее всего. Вот. Пока тухта дирка хох. Так, отон туох тип буолла да? Манна бу ношинди программаҕа олоробун. Манна хараас фурьер сылдьар курдук күтүһүнча манна кыныккача. Сүбү үскэ мин тугу иһитистибини? Миэхэ год путешествия диэххэ эбит сүрбүһү. Путешествие. Ырыа миигин хайыыр эбит. Мэһэйдиир эбит честно. Вопрос, почему решили стать блогером? Блогер диэн блогер буолуохпун наһаандык тиикэ мин призвание мин диэбэппин. Просто оннук бараалбыт диэбит курдук. Кэпсээн, ипсээн, хаҕалаан испитим онтон хаарскаҕа түһэрэр этим, онтон видео оҥостор буолбутум. Хайдар оннук табыллаабыта. Инстаграмынан үксүн хайыһыртаам дии, позиционируйдуһуртаам дии. Ол онтон дьэ туохха бараалбытым. Ютубка. Аха, обязательно сохраняй диэн. Владимир Никитин. Эн дуо бу? Дороба. Эҕэрдэ. Чорда. Иккитин сүүрбэ сылы сылыңаргар диэри путешествие диэхпин сөп этэ. Миэхэ 123 сыл бастаан хантан хаалламмытар. Правильно. Таиланд. Онтон Арабские Эмираты этэ. Арабские Эмираты. То Дубай. Да, Дубайга сылдьыбытым, онтон Япония этэ. Ваа, наһаа да үчүгэй тыл эбит ээ. Бу ыһылы явно хаһан да умнубаппын дии. Дьэ онтон Саха сирэ кэлэ түһэбин онно. Туоти. Игорь Дыгына. Итадакимас. Игорь Дыгына кэлэн түһэбин. А, онтон буоллаҕына, онтон манна көрөххө сөп. Бу үчүгэй бай ютубка тугуммуккун бартын көрөн симии сылысыта туох анна чубуккун хайабыккын. Вот. М. Сэттэ ыйын ырааттыыр. Чубу кэллэ бу. Таиландтан хаҕаламмыт. Что ли? Подожди, Турцияттан что ли? Турция ПТ. Эйс, о чем она? Турция. Простите, господа мои. Я тут тышкынарабын. Ага. Турцияҕа барбыт эмискэ баҕайы. Дьэ уонна Турцияттан ылбыт саҕаламмыта. Онтон бу подкаст булугустабын недвижимость туһунан. Билигин Турцияҕа хомойуох иһин землетрясениен кэннэ улахан туох быһалаах дии запрос суох быһалаах. Но иһин биир үлэлии дьалар быһалаах. Лукансины көрсөммүн интервью ылабын, Ян Хопперстин интервью ылабын. Манна уһун-уһуннук ситиһэн диэххэ дуу. Онтон Казахстаҥҥа кэлэн устуу туһунан устабын. Бэрдэ устуллубут кэлин таххыбыта монтажтанан. Во, бу наһаа үчүгэй Антон Никифоров Тони да бары билэҕит. Үчүгэй баайы креативнай, талааннаах ойуун сиэнэ, дуу хос сиэнэ этэ дуу. Вот. Никон ойуун. Интэриэһинэй киһи. Дьон да Таилаҥҥа гаастыбыт, автоманиялары кытта Казахстаҥҥа кэлэн устабыт, Василий Инвендын интервью ылабыт, Москваҕа кэлэн иһэммин Аврора Сибирика диэн саха уолаттара ювелиркаттан дьарыктаналлар. Ол туһунан устабыт. Дьонтон Коляны кытта подкастыыбыт. Дьонтон Япония кэлэр. Түөрт биэри Япония. Онтон Игорь Дыгына. Бу хаабай умнуллубат түгэннэр. Бу манна да көрөххө бары булахына киирэн көрөрүм вообще ыргастык биэриилэр. Бэйэм да киирэммин көрөбүн Фудзияманы хаста да бэйэм пересматривайдаабытым. Вот Дыгын оонньуулары кытта көрөбүт наһаа үчүгэй просмотрдар. 97 тыһыынча бастакы күн, 99 тыһыынча иккис күн. Онтон төттөрү барабын. Вау, баги тур. Ну, туохха барабын? Арабские Эмираты барабын. Онтон кэлэн баран Күнэй Босиковаттан интервью ылабын. Бу международный кыспыт кини үчүгэй каналлаах. Бу биири хомойуох иһин туох дьэ. Били манна туохтар көстүбүттэрэ. Кини араас дойдуга публикацияламмыт, ону араас публикацияларга тахыбыт уонна скринеры манны монтажтааммыт уппуппут. Онтукайдар билин көдөрөхмө баппын, ону запрещайдан кэбиһэрэбит YouTube уонна көр бу комментарий арааран кэспит. Бу мин бар арабатаҕым, ити YouTube бэт араарбыт. Вот көнүттэ Дьокуускайга кэлэн бараммын, Сильная республика бу урбаанньыттар конференцияларын устубутум. Дьонтон кустуу бардахпыт дии. Күһүҥҥү кус. Ити гэн араас дойдуга бараргар туох толкуйтан эмискэ буолла, почему так решил араас дойдуларга барарга? А, били маны кэпсээһим? Или эбит, эппитэһим. Давай эппитэһим. Оҕо эрдэхпиттэн мин баҕа санаалаахпын аан дойдуну кэрийэр, көрөр-истэр, тоҕо мин саха сиригэр эрэ олоруохтаахпын. Аҥардас Москваҕа эрэ барарбыт ол улахан туох да олох Билимэн арды Дьокуускайга барбыт улахан мечтаатыбат. Бэҕэ оҕо хааска таһынан көрөн эрэ дэриэбинэ олорот уонна кииҥҥитигэр чэ киирэҕит ол подростковайга били военкомат оннук маннык онтон Дьокуускайга барар диэн это миэхэ Бүлүү улууһуттан Илбэҥэ дэриэбинэттэн сылдьар киһиэхэ жестко этэ. Аны дьоммут иэнэн наһааныккан аларыым ботох ба. Олоҕун техника дуох, мас суол дуох диэбит курдук олейин. Ордахпыттан баҕа санаам. Ону бу билигин хадда эрэ возможность кэлэ инник төлө барыы буолбута. Русскай бөх дойдуга ырыттым. Манна өссө биир күн иһигэр, 5 күн иһигэр 5 дойдуну кэрийбитим. Ону билигин эһиэхэ сразу ааҕан иһитиннэрим этэ. Японияттан барарбар этэ. Япония сылдьабын, онтон баран иһэммин Кореяны таарыйан аһабыт, Арабские Эмираты сылдьабыт, Москваҕа тии өссө Казахстан, Кыргызстан өссө бааллар этэ. Вот. Онтон дальше кэпсээн иһэм. Кустуубут, дьэ манна Дьяконовтар кытталлар наһаа үчүгэй астына дуоһуйа сылдьыппыт. Бу эрдэ Казахстаҥҥа Алтан School биэриитин устубут. Онтукайбытын кэлин хойутаан таһаарбыппыт. Киинэ Казахстаҥҥа филиал арыйбыттар, били международная IT-школа диэн. Вообще красавчиктар, наһаа үчүгэй идеялаахтар, наһаа үчүгэй миссиялаахтар. Маша ынырыгыраах көҥү сылдьар дьоннор. О, красавчиктар олох киһи кинилэргэ табассан баҕарар диэбит курдук. Онтон кэлин талааннаах биһи композиторбытын, атын музыка, саха кинэтэ кинэтэ суох суох курдук да Моисей Кобеговтан интервью ылбытым, онно кини туһунан биэрии оҥорон таһаарбыппыт. Элбэх второй линиялардаах, ол эбэтэр. Атын кини доҕотторуттан, коллегаларыттан кэпсэтиилэрдээх. Вот, дьонтон бу это что-то с чем-то, ребята. О! Олох наһаа үчүгэй ыһыл буолла миэхэ. Бу олох наһаа үчүгэй өссө бигэргэтэр диэххэ сөп. Ол ыһылы кэпсээн кэбиһиэм дии. Комментарийга көрө олоробун, суруйа олорот. Аһаа, бу сыл миэхэ наһаа үчүгэй табыллыылаах тоойдоххуна мин оҕом сааһым баҕа санаатын толордум, элбэх дойдуга кэрийдим, көрүттүм. Япония курдук саамай топовой дойдуга сырыттым. Һэ. Онтон кэлэн бараммын Дубайга сылдьабын, Кыргызстан, Казахстан этэ да барбаппын. Онно эмиэ астыкпай ырыалары сылдьыппыт. Уонна быһы бүтүмүгэ биһиги дьиэ кэргэммитигэр билим бу однушкаҕа олоробун бу. Онно однушкантан киһим биир улаатан киэҥ дьиэҕэ баара була. Уолбут 12 саастаах, уже уже улахан киһи, подросток. Ол иһин срочно квартира көрдөргө диэн буолбута. Тоҕо эрэ ол иннинэ токуйдаабакка сылдьыппыт, тоҕо Ата били дьиһэн эттэххэ финансовай аспегы мөлтөх этэ миэнэ дьиһэн эттэххэ. Онтон билигин уже ютубум бу икки то 5 сыл буолан эрэр 5 сыл үлэлээбиппин ютубка уонна бу уже ютубунан киһи зарабатывать сөбүт диэн бу биллим уонна оннук олоробун. Уонна Билигин бу үс хостоох квартираны евротурешканы ылбыппыттан сүрдээх дьоллоохпун. Уонна биир сылынан оруобуна эрдэлээтэхтэринэ биэриэхтэрин сөп биһиэхэ күлүһү. Оччоҕуна аныгыскы сылы биһи хаҥа күлүстээх көрсөбүт уонна ремоҥҥа хаччыбытын вложить гынан бараммыт сыл аҥарынан абыччаҥа квартира киириэхпит сөп. Башчаныгыстык. Господдержка плюс 7 это 74%. Но ДВН биһи туһаммакка сылдьабыт. Но ДВН как бы господдержка плюс программаны туттубуттарга билигин бабаары сылдьаллар. Ол иһин билигин эмиэ типа ыксыы хатыы сылдьабыт эрээри кэргэним туох медицинский лаборант ол иһин кини линиятынан кини аатынан ылбыппыт. Госслужащий, а я нет, а я ИП. Вот. Аны бу хаамай биир улахан биһи семьябытыгар улахан хардыыбыт. Киһи били олоҕун тухары олоҕун комфортнай гына сатыыр дии, ситиһэ сатыыр дии, ол биһи жестко улахан хардыыбыт. Онтон Казахстаҥҥа Казахстаҥҥа оҕолор үөрэҕириилэри туһунан устубут. Ол аата университеттар, тустан университеттар буолла дии. Ону билим саха кезиэ диэн бу кыргыттар, үс кыргыттар Даяна, Алина, Тина буоланнар Чубаты сомоҕолоһоннор дьүөгэлиилэр ба аннык тэриммиттэрэ, анаарыммыттара уонна кинилэр студеннары үөрэххэ кэлэргэ көмөлөһөллөр, сопровождателлэр, индив күчү бэйэлэрин услугаларын элбэх. Ону ол туһунан биири устууппут, өссө иккис биэриибит. Это иккис биэрии ол иннинээҕи бастакы биэрии эмиэ баар былырыын. Вот онтон кэлэн дьэ мастар дыһыытыгар күрэхтэһиилэрбэр киирэн умса түһүнээһэбин. Көрбүккэ буолуо дии. Хайдах улууста бэлэмнэ сылдьалларын иһэр улууска сылдьыппыт аҕыс улуустан. Онтон дьэ чемпионат республика по саайабыт уонна Кубок Федерации по мас-рестлингу бастакы уонна иккис күннэрин. Ху диэхэ уу диэм диэн онтон ааҕыам. Во. Ол кэмҥэ 105 сурутааччы киирбит онлайн. Үтүө киэһэнэн доҕоттор, барытын саҥа дьылынан, саҥа дьолунан, элбэх хаччалаах буолун, үчүгэй былааннаан, барыта чоо туолуо. Так, дьэ билигин комментарийдыгына Бүлүүттэн эҕэрдэ, Бүлүүлэргэ эҕэрдэ, дойдулаахтарым, күндү дойдулаахтарым барыта эҕэрдэ буолуохтун. Максим, вы топовый блогер продолжай. Спасибо, спасибо, Колчан, да, Колчан, Рахмет, Рахмат, Как вы там, откуда вы пишете? Ким спонсорынан баран кэллим? Бэм, бэм спонсорынан баран. Били иннитигэр рекламалар көстөллөр дии. Ол рекламалартан игэн хачыланабын ба. Оннук ээ. Звук суох да. Звук бар битэ. Кэпсиэн Бар олоробун. бар А, арба UFC көрбүтүм. UFC көрбүтүм, да, да, кстати. Что-то напишем, да, тогда UFC ха көрдүм эти торе. Сыл саҕаланыыта көрбүтүм да. Октябрь этэ да. Ол былырыын дии. UFC это былырыын этэ аа. Так что пока ааҕымахайын. Так, Джим никогда Джим не планирую. Хэп. Аны манна хайаха. Тиҥ-тиҥ-тиҥ. Планы диэххэ да. Джимни. Один из планов. Рунаһыдьах. Туох дальше былаан билигин кэпсээн иһиэм эрэ. Комментарийдар саҥа дьылынан, саҥа дьылынан майтан эҕэрдэ Зингерония табаны исти олорор. Миэхэ дискордка бар. Джим никогда берешь, почему именно Джимни? Ага, грин-карта лотереяҕа заявка биэрбэтэҕиҥ да хох биэрбэтэҕим. Аттанан эҕэрдэ, эҕэрдэ, мас глаз ПСЖ күүтэбит. Ук сиэнэ, США мет хаһан тиийэллэр бу олоххоттон. 37 өссө да бириэмэ бар. Тиийиэхпит. Обязательно Американы миһэрдэтиэхпит. Дьон баа көстө баҕаахпыта. Үтүө кэһиннэн. Так, билигин вопрос кэп. Джимни когда берешь и почему именно Джимни? Джимни хаһааҥҥыттан мечтайдаабытым эмитэ буолар. Көрөн баран башы таптааспытын. Туох бу кырасыабай массыынатай диэммин. Вау! Башы жестко астымматым көрөн бараммын. Анна маннык массыынаннар киһи дии санаабытым манна сыл тураран бараммын ыларга санаммытым. Ол иннинэ правабын. Кстати, Права. Уонна квартира дии. Квартира трешка диэххэ да. Ман евро диэххэ да. Евро трешка диэххэ өйдөнүө. Права ылбытым. Дьонтон билин Джимнилар бар хаччы мунньааччым. Кстати, февраль бүтүтэ Джимнин ылыахтаахпын. Уонна ол ылыам иннинэ мин 2 миллиону мунньуохтаахпын. Өйдүүтэ, 2 миллион. Аны мин балтараа ый мустум, 33 бырыһыаны мустум за полтора месяца. Билигин 66 бырыһыаны мунньуорум хаалла. 66 халай 6 иһин диэп байды. 67. Бутунан иһигэр ону оҥоруохтаахпын. Онно дьимнилахтаахпын. Тоҕо февраль бүтүүтэ диэн. Тоҕо этэххинэ, балтараа ый игин ыйааннаан кэлэр Японияттан. Ол иһин январь, февраль, март, Март диэн бүтүүтэ кэлиэн сөп. Март, апрель хаҕылыныыта кэлиэн сөп. Март, доктор? Аха, апрель хаҕылыныыта уонна мин апрельгэ бараммын одьуосукка көрсөбүн, шөбатык в круг бронялаан биһэбит, багажник, все дела, стойки менять итигин диэби курдук көлөһө игин. Короче, элбэх баай. 300 тыһыынча вложить надо битти. Ааҕан көрбүппүт ээ. В среднем 400 тысяч массыынаҕа угаайар. Сразу үчүгэй. Вот. Ол иһин массыынаҕа оннук вложисканы эрэ эмиэ 300 тыһыынчаны мунньуохпун наада. Атыылаһан бараммын. Өссө квартирабар ремонугар мунньуохпун наада 4 миллион курдуга. Сонон билин хатаан былаанныыр буолан эрэбин. Анна былааны ситиһэ наар этээччилэр былааннаан диэн. Наа былааннаабакка дьаачмын хаччы бара турар бара турар туудаан мунньубаккын да хайабаккын даҕаны ол иһин былаанныы үөрэнэн билигин дьэ чувствуйдаан эрэбин киһи хайан эбит мунньунан сөп эбит диэн. Вот. Сайын велигинэн тириип буолар. Билбэтим бүккэ, көрүхпүт. Ба барыхпыт. А то, скорее всего, дьимнинэн архыдьар буоларым буола. Меджигити кэһиннэн наушнигын ханныгый звук үчүгэй баҕайы бэйэм сана саҥаны көрдүбүт. Так, наушник Logitech G435 беспроводной Bluetooth. Абуф! Уф! Уф! Сунтаартан эхирде. Володя бүтүрүп махтал улахан махтал улахан донатын иһин. Да. Бу донатым хайабат эбиппаттар. Килим Григорий дигит да двойкатын. Хайабат эбитче. Шкаланы көннөрбөт эбит дии туора ошибочка буолбут дии. Чэ ладно, итинтэн утан стримы тохтоппот небити. Арба уотун хайдай төһө күүскэ тыгарый? Ханнык уот? А, вот чоккай, кстати, вот ылбытым. Вот вообще тема. Манна вот штатив, объектив. Короче, маннык диэхэ для камеры диэхэ да, для контента диэхэ. Ити үчүгэй баайыны ылбытым. Элбэх баайын ылбытым. Кыра-кыралаан диэбит курдук. Билигин астынаҕа сылдьабын. Полностью я укомплектован. Снять хороший качественный контент. Иккис камерара надо диэбит курдук. Что, пока не парюсь. Хайа, Клим Григор саһытта да. Дьэ, этинним быһылаах. Олох күөмэйим олорор дии. Чара, дальше погнали, да? Какие планы? Джимни диэтим. Ремонт. Джимни манна че манна кынахха да? 2 миллиона диэххэ. Давай цифраны хоруйха, чтобы тоже было понятно, ди. Манна Джимни, Джимника туох диэн буоларый? На апгрейд атыннык туох диэххэ сөбүй? Они такой туруҥ эрэ титулы. Примерно 400 тысяч рублей. Ремоҥҥа мин 66 квадратный метралаах квартиркаҕа примерно рассчитываю 4 миллиона. О, тюнинг, давай тюнинг. Джимни тюнинг. Вот. Ити кирдик. Уонна өссө эһирги былааҥҥа туох өссө былаан баар дии. Чити хаамай сүрүн былааннарым олоҕум сыаллара. Онтон по проектам буоллаҕына онно проект диэн арыйыахха да. Проект ол эбэтэр YouTube опс ким эргийдэ. Обвес туда-сюда, да-да-да, тюнинг, ага. Онтон по проектам. Там бастакы киһи диэбэккэбит сразу маннык үлүөнүһэххэ дуу. Билигин саҥа дьыл кэнниттэн квартира ремонун туһунан кэпсиэхтээхпит. Ол эбэтэр черновой дьиэттэн квартира бэлэм буолуор диэри хас этап барарын. Ону барытын кэпсиэхпитин, көрдөрүөхпүтүн бары туох нюанстарга болҕомто ууруохха нааданы, что били сыыспат курдук иһин диэн дии билин квартира бөҕөтүн дьон ылар дии ону иһин биир актуальный видео уонна дьоҥҥо туһалаах буолуо дии саныыбыт ол иһин биир табаарыспын кытта Син Дима диэн уолу кытта кини ремонунан дьарыктаммыта хас сыл буоллай О, топовой короче ыраатта онон про ремонт квартиры Квартиры от А до Я. Маннык Черновой. Готовая квартира. Вот, бу туһунан устуохтаахпыт. Дьонтон. Дьэ уонна билбэппин доҕоттор. Баһаалыста предлагайдаан. Тугу устуохха сөбүй хайдах. Апрельгэ ба табитин кэпсээмэр так интернетин хайда үчүй. Пинг-пинг. Үчүгэй аа, оонньууга пинг нормальный. Манчаары туһунан да? Манчаары туһунан типа документалка да? Суруйан кэбиһиэххэ документалка про Манчаары. Кстати, документальнай тугу биэриини билээн эрэбин. Форматы, они били Холобура, эһи мин күрэхтэһиилэрбин көрөргүтүн сөбүлүүбүт этэ дии. Бүгүн буолла сразу күнүгэр таҕыста диэбит курдук. Ол форматы арый аччатарым буолуо, сүрүн күрэхтэһиилэрбэр эрэ мин хайыам. Ол эбэтэр игры дыгын эһэ. Бу маны булгуччу устабын сэ. Прямой эфир. Это буолла День в день туох диэн буолар. Чо, короче, тахсар два блога, һэ. Два блога күнүгэр тахсаллар. Онтон атын күрэхтэһиилэри пока билбэппин. А, кстати, манна туох бар? Чемпионат Россия по мас-рестлингу хаһан этэй? Олунньу диэбиттэрэ да или март диэбиттэрэ. Возможно, март. Чэ, март. Дети Азии доҕоттор мин устуохпун чэһин этэбин хэп тугу да бынааппын мин оччо устуохпун баҕарбаппын тоҕо диэтэххинэ оҕолор инди детский спорт инди аны Дьиктибай Iron Collectionнар буола устуохтара уонна сүрдээх элбэх көрүҥ буолуо дии биирдэ эмискэ баай хас көрүҥ хас эрэ уон хас эрэ локациянан буолуохтара дии хас эрэ көрүн ону хайдах да дневник курдук да оттон НВКлар дневник и так оҥороллоро буолуо дии ол иһин кинилэр усталлар ини Ол иһин арыый мин формаппар наһаа киэҥ. Бассыбат диэбит курдук да. Бассар устуохха эрээри аһара киэҥ киһи хатаамын кууспат диэбит курдук. Биир эрэ маннык туох көрүҥү тутан баһыйдьахха сөп иһин диэбит курдук. Вот. Олоҥхо ыһыаҕа. Олоҥхо ыһыаҕа хаһан буоларый? Олоҥхо ыһыаҕын урдуха. Олоҥхо ыһыаҕа чуоккай тема. Чуоккай тема. Ханна буоларый? Олоҥхо ыһыаҕа суруйун. Онно ыйата биллэрэ буолуо. Индрайвер компания туһунан явно устубаппын тоойдоххуна кинилэр нет дииллэр. Уже билэбин инньэ дииллэрин. Маска саҥа ааттар саҥа ааттар устубатым буолуо. Айраннар баар устуохтара. Чемпионат республики по мас-рестлингу онус таары сылдьабын. Панда саха бэйэтэ аккаастаммыта ыйыппытым, эһи көрбүккүт инстаграмҥа турутар сылдьар дьоннор бары билэҕит, в курсе. Амаҕа да? Мгм. Оо, Аммаҕа да наһаа үчүгэй эбит дии. Вай. Наһаа үчүгэй. Амманы таптыыбын да олох мин. Июнь диэтибит дии. Игорь Дыгына эмиэ июнь батты дии. Маннык ыйдарын хоруйабыт да. Тугу эрэ гынньыгыныма июнь да хас да июнь, июль нет. Маннык ыйдар этэ. Дыгын оонньуулара. Окси, даже чыһылата барда. Үбэ биир, сүрбэ икки сүүн. Бу тоҕо үчүгэй. Капериналаха. Мгм. Так, булт туһунан. Булт обязательно. Сааскы булт. Манна мин хааска сылдьахпын баҕарабын, ол иһин хаас диэххэ сөп. Ыйа буоллаҕына апрель да? Хаас апрель бэтэ дии? Манна массыынабын иин перегонна барарым буолуо. Ол иһин ханна ханнык хаһан хайдах буолар эбитэ буоллар. Апрель, февральга тохтоһуох да бу. А, февраль бу кэлэр. Упс. Так, чемпионат республики. Ага. Январь, февраль, март. Документалка про Манчары маны түһэриэххэ. Потом посмотрим диэн тема дии. Тоҕус томтор диэ. Тоҕус томтор билбэтим это көрүөхпүт. Посмотрим. Той тахана кинилэр бириэмэлэрэ маннык тыҥ-дыҥ. Мин Сунтаар ыһыаҕар сылдьыахпын баарабын, кстати. Ой. Ыһыаҕа. Аа, манта һэп бу былаана бу эмиэ июнь буолла дии. Аны манна хайыырым диэн Сунтаар ыһыаҕа бу игры дыгын иннинэ буолар сөп. Аны бу кэнниттэн манна кэлиэххэ наада. Өйдүүт? Аны накаах оҕус буолаалар. Антон солоҥхо ыһыаҕар сылдьыахха наада буолар да? Хайдах ини барытын батарабыт? Уф, диир курдук да. Такое хайаха наада. Хайдах ханар эбитэ буолар? Ну, конечно, барыта биир кэмҥэ буолаалар. Ыдьаххын, конечно, баараҕын. Аны көрүөхпүт маны таларбар тиэрим буолуо мин эпикэ бензинин барыта тиийбэт буолбат да. Тоҕус томторол иһин миигиттэн манна бу бу ажахардаах үс конкуренцияттан отпадает буолуо скорее всего. Онон Онон айараннар баран тусталлара буола. Былырыын итак устубутум. Мин иннинээҕи аһыллары устубутум. Чаш арда Джорджия, Джорджия and Герцеговиния. Ханна хастыы барарбын билбэппин. Баҕар Намҥа тахсыам Дьяконовтарга, баҕар Хаҥаласка, баҕар баҕар ханна эрэ чугас улууска, баҕар вообще дойдубар барыам. Кстати, сайын. Сайын эмиэ сайын да, сайын диэххэ. Илбэҥэ туһунан биэрии устуохпун баҕарабын. Чэ бараас көтө күһүөрү буолара буолуо. Илбэҥэ туһунан. Туһунан диэххэ чэ. Мин дойдум була, мин дойдум. Дойдум туһунан. Күһүн. Күһүн ханнык ыйга? Август да? Август да? Август сиэбит да? Август. Во. Вай, вай, вай. Вай, вай, вай. Бу документалка про Манчары посмотрим, где? Она как бы вопрос открытый. Вот. Өссө туох баарый? Аһа, хатаан ылбаппын Арсен Томскайтан. Кини биэрбэт миэхэ. Уже биэрбитэ ютубка баар. А, мин кэргэннээхпин. Кэргэним медицинскэй лаборант, бу эмиэ этэн аастым. Просто кини онно-манна көстөрүн сөбүлээбэт, хааскаан түһэрин сөбүлээбэт, ол иһин. Инстаграм мин закрытый аккауннаах. Туристскай костюм баабат, отон киһи тэххин бэтэ. Коллега надо буолбуттуу, иккис Макс. Хайдах, в каком ключе? Ну как напарник? Интересно. Түн күрэххэ балыктыахпын хочу. Уф. Бүлүүгэ диэ. Түҥҥэ бу сайын арба балыктыы сылдьыбытым ааспыт сайын. Былырыын астык этэ вообще. Диэн сордоох хаптаран иин. Это биһи основательно барбатахпыт ба. Основательно бардахпыт үчүгэйдик дьаама орсо үчүгэйдик диэбит. Атах оонньуутун чемпионата хайдах буолуой? Атах оонньуутун чемпионата ээ атах оонньуутун чемпионатын устубатым бу. Тойтахына Кини хаһан буоларый? Аны федерацияны кытта кэпсиэхпин наада. Бартон тутулуктаах сөп. Уонна биирим дуоппун сөп. Аны манна сайын маннык тема баар. Көрүҥ эрэ. Билигин эмиэ уаа диэххэ тутар апрель дии то чё манна киирэн биэрэ бадьа. Одьэ. Ваня бараалда. Эй манна манна. Аха. Так. Аммаҕа Таатта Таатта Манчаарыга. Манчаарыга хайдах бэлэмнэнэ сылдьарый да? Бу сайын буолара буолуо да? Июнь, июль, мен баҕар июль эбэтэр август. Июль, август. Бу эмиэ үчүгэй биэрии буолуо дии саныыбын. Өйдүүгүт бэртэллэрээһи бараһы дьыыппын. Онно устан кэлбитим дии. Былырыын этэ да. Таһаарыыларын наһаа үчүгэй. Махтал, махтал. Наһаа үчүгэй, махтал. Махтал Варвара. Дыгын отборочнайын хоһ устубаппын. Сразу Дыгыҥҥа тиийэр инибин отборочнайдарыттан быһа биэриилэргэ, спорт якутияларга игин көтүрөхтөрө диэн. Кубок чемпиона 2024 Чумка дорообо! Кубок чемпиона буолар дуо быйыл буолбат быһалаах. Вроде суох быһалаах. Буолар дуо? Буолар буолластахха баа үчүгэй күрэхтэһии. Олунньуга буолар буолуохтаах буолар буоллаҕына Кубок чемпиона. Февраль да? Мин маны кимтэн Иван Прокопьевичтан кэпсэтэ сылдьыахпын наада эбит. Күрэхтэһиигит буолар дуо диэн. Чөкөрүгэр бу январь ремонт, февраль Кубок чемпиона, февраль-март чемпионат республики по мастер-рестлингу, апрель сааскы булт, өссө манна сааскы да манна киллэрэбин да баһаалыста скобка диэбит курдук да манна элбэх скобкалаха да Давайте күрэхтэһиилэр күрэхтэһии буотах кини, но имеет место быть. Көрүҥ бу. Перегон Джимни. Джимни планируется апрель бүтүүтэ. Все. Онон буоллаҕына манна кылаҥкабытан кэһэбит. Ото Майга тугунабытый? Майга күрэхтэһиилэбит суох. Майка документалкаларынан дьарыктаныхха. Майга Аммаҕа бара сылдьыахха. Этааттаҕа. Дии? Майга кустуу барабыт дуо? Эмэ хааска эрэ сылдьыахпын баарым. Куска наһаа чисто хаас. Так, икки чааскалаах олору. А, то бу биирбэр сок, биирбэр уу, өссө билин чэй иһиэхпин баҕардым ханна эрэ итти чэй. Стендовай тыы буолар да, стендовай тыыны билбэтим ээ. Стендовай тыыларга мин дьиҥинэн уруккаттан мечтайдыбын, кинилэр этэбин мин кинилэргэ наар миигин выездка илдьэ барыҥ диэн күрэхтэһиигэ. Центральный городка, Москва, ханна Новосибирск, Нижний Новгород, туда-сюда постоянно дьалар. Аны мен миин дьэ барыҥ үбүлээҥ диибин ба. Чөккө сылдьан кэлиэхпит, үчүгэй бэбиэри оҥоруом диибин ба, үйэлэргэ хаалар. Ол эбэтэр айаннаан тиийэрбит, түһэрбит, күрэхтэһии буоларын устабыт, хайдах күрэхтэспитин вообще олох ис кухнятын барытын көрдөрөбүн ба. Закулисье вообще барыта буолан астык буолбут. Бэйэм оннук баҕарабын эрээри өссө көрүөм аһа кыайыахпыт. Баҕар ити маайга барааччыкпыт. А, оттон Джимнибын ыллахпына вообще бу, бу, бу контейнербар бириэмэ тиийэр да хахсыйар курдук диит. Джимнибар билигин өссө иккис крутой проект кэпсиэм Вообще комментарийга түһэм онтон ити. Вахтаҕа Казань еще диэбиттэр. Аа, суол суох суол суох да оннук эбит аа. Бэйэм аҕалабын аа. Бэйэм аҕалабын ким эрэ бассар ини. Здесь. Париж надо Олимпиада. Оо, Олимпийскай да. Хайда эбитэ буоллар эти Олимпиада тематын. Эрдэттэн уже а, обычно Олимпиадаҕа за 2 года туохтар аккредитация СМИ бүтэрэ. Так что как СМИ я уже шансом А, Зингрони баса. Баҕалаах дьоно Европа. Вот. Чемпионат России тустуу. Так, билигин буоллаҕына умнар икпинэ манна проекпын суруйан кэлэммит онтон өссө биир тема баар үчүгэй баа ону эмиэ интэриэһинэй баа дии саныыбын эһиги сэҥээриэххит дии саныыбын ол эрэн мин устабын устубаппын точно билбэппин манна баар проект это отдельный проект проект Намир диэххэ сөп аатын. На манна туох дьужунай аатын хоруйабын. Ой. Дежурнай аатын хоруйабын. Джимми Саха диэн. Ол эбэтэр мин Джимминэн атын эбии YouTube канал арыйабын сөп. Уонна ол YouTube каналга мин Международный туохха тахсабын алаата били сайлин видеоларын бааларбыт типа айылҕаҕа тахсаллар массыынаны энди ким да хаҥарбат просто айылҕа тыаһа массыына тыаһа этиҥ ардах тыал диэбит курдук өрүк үрэх устар тыаһа онно аттыга үрэх аттыгар тиийэн айаннаан тиийэбин Томпоҕо тиийэбин Ньургун Ньургун вообще chill vibe во 200% угадал диэн барым ас-астанабын там ким дэнэр этэй бile полевая кухня да балык туда-сюда уф асымыр короче оннук барыахпын оннук барыахпын баар уонна ол биэрии мин мин эрэнэбин аан дойдуга тахсыам диэммин саха сирин көрдөрүөхпүн кэпсиэхпин оннук гынан саха кэрэ көстүүлэрин көрдөрүөхпүн баарым аан дойдуга кэпсиэхпин баарым тоҕо мин аан дойдуга хаатыган билсим той киһи тугу эрэ этиэхтээх буолар дии бу олоххо кэлэн бар Ону бу мин санаабар саха сиригэр мин эпикалы үлэлээбитим ыраатта. Салгыы баран иһиэххэ наада буолла. Тохтуохха наада. Короче, биһиги тохтуохха наада, биһиги тохтоотуҥ да бүттэ үнсү деградация буолар. Ол иһин билэн аан дойдуга ти проегым. Онно баһанахпар элбэх билимэн ылыаҕа. Онно тахсар инибит дии саныыбын. Хорошая идея, спасибо. Төһө ытыан ыппатын билбэппин, но есть такая идея. Вот. Еще другая тема хэп. Сибирь үчүгэй тема бар. Но мин онно барыстахпына бассыахпын сөп. Хата барбатахпына эмиэ барыахпын сөп. Но истиҥ. Апрельгэ туох буолар? Квалификационный квал турнир по ВБ. Дилбиэрис буолта. Вольная борьба хэптэ. Бу буоллаҕына манна ким кыттар? Рассадин кыттар һэ? Рассадин. Вот элбэхтэр бу дии. Рассадин Азия кини һэ? Турнир Азии һэ? Азии, который будет в Бишкеке. Бишкеке. Бу буоллаҕына ыйа манна Рассадин кыттар диэн суруйдубут. Ыйа буоллаҕына апрель доҕоттор. Наспыкка видеону көрсүбүтүм. Аны не диэбитэ. Онон апрельга көрүҥ эрэ бу сааска бул хаастаан бараммын Рассадиҥҥа барабын, онтон перегоннуубун туда-сюда. Оны мин документалка курдук гини устуохпун баҕарабын. Именно хэп махтал түркүтейин. Бір батыһа хайдах вообще уф хайдах спортсмен долгуйарын, кыттарын, бэлэмнэнэрин, ыйаһан түһэрэрин, расчеттанарын, сама сама самочувствиетин этинэрин да ханнык ыйаһан кисэрин билбэппин но вот эта тема короче тема интересная ну баҕар манна кимнээх устуохтара Iron Collectioner Iron Collectioner кытта мин в тесном связи сычабын билсэбин кайбыт Iron Collection'дан табаарыстарым устар уолаттар эмиэ табаарыстарым Онон көрөхпүт. Симактаах эмиэ выездыахтара наада бу дии. Скорее всего, Симак манна барара буолуо. Еще бая проект. Еще бая. Кус-хаас диэн тоскаабы как и игра был лучше тытааҕылыы тытааҕылыыры көрдөрүү или бөрөлүүрүгүн эс булт диэн хайдах буолаҕын хайда не диэххэ булду булт диэн биһи хаамытыгар баар Эттэн кисэрдэ аа Симак был выезд баҕарар этэ возможно ити квала барбатаҕына атыҥҥа барыа Ярыгыҥҥа барыһыччы. А, булт оонньуу диэ, булт оонньуута таска. Мин санаабар эмиэ таска хаҕыс контена аҕыйах оҕус. Вот бу эфир сохраняйдын Вот онон баҕас өссө итилэрдэ киллэриҥ Макс маны устуоххун сөп, итини устуоххун сөп диэн. Мин бу маны былааннанан бараммын дьэ астын өссө Колялыын, Николай Атыалыын доҕорбун кытта шабатык көрсүөхтээхпит уонна бөрүсү бөрлөстүөхтээхпит. Обычно киһи тугу эрэ сатыыр, сатаабат түгэннэрдээх. Мин бу документальнай сиргэ киниттэн эмиэ сүбэм истиэхпин баҕарабын. Манна баҕар планирование, планирование өттүгэр дуу, сааһыланыы өттүгэр дуу киниэхэ мин эмиэ сүбэлиэхпин сөбүтэ дуу, тугу эрэ билэрбин диэбит курдук ол иһин Били, как говорится, одна голова хорошо, две лучше диэн темаҕа биһаасын көрсүөхтээхпит уонна устуохтаахпыт. Хотулартан ыйыппытым, кэпсэтэ сылдьыбытым ыраатта, аны как бы ага, как бы не ага, короче, он хаалаабыт. Онон, онон пока суох быһалаах. Дьигинэ устуохпун баҕарбытым. А, Бу квалификационнай турнир буоллаҕына, чемпионат Азии кэнниттэн 2 күнүнэн, по-моему, буолар. Онон чемпионат Азияга иккис, үһүс нүөмэрдэр күрэхтэһэ бараллара буолуо. Онтон ити квалификационнай турнирга, то, конечно, Олимпиада. Олимпиадаҕа квалификационный турнир. Во, маннык диэн өйдөнөр бата дии. Сылгы күрэҕэ да. Да, вот режиссер, там продюсирование, араас аспектарын элбэхтэр эмиэ холобур бартын бэйэм гына сылдьан Аны Коля үчүгэй взглядтаах документалистика өттүгэр ону киниттэн сүбэ малыахпын баҕарабын, хайдах гыныахха сөбүй уонна бэйэм эмиэ кыратык маннык MacBookпун дьабарым, бу же Notion программатын тугуна дьабарым, манна үлэлээн көрүөхпүт. Посмотрим, посмотрим. Хаҕалыс хапсаайа да. Саха да бачарын туһунан. Документальный сиргэ элбэх баайда бире проблеманы тарихы. Но мин биир өйдөөтүм документалистикаҕа так как правило хэп туох буолар эбит. Биир киһи туһунан буолуохтаах диэн өйдөөбүтүм. Уонна кини ыарахан суола ааспыт буолуон наада диэн. Уонна Чэ эбэтэр били суох киһи туһунан олорон ааспыт диэбит курдук да вот типа ахтыы документалка диэбит ну типа билигин ким туһунан холобур остуохха эбитэ буолар типа Коркин туһунан да билигин киинэҥ бөҕөтө уһуллан эрэр дии спорт туһунан хапсыһыы оннук маннык Коркин дии ну типа да Ойунскай типа ну спортка били олохторун анаабыт диэн дьоннору устуохха вообще выдающиеся люди тоҕо спорт спортта били мин контеным ачаатын тоойдохо киэҥник эмиэ боруобалаан көрүөхпүн баҕарам бу YouTube холор возможно элбэх буолан биир эрэ спордунан сылдьыахпын эмиэ баҕарбаппын урбаанньыттар устарбын сөбүлүүбүн тоойдоххуна урбаанньыттар туох республиканы эмиэ биир хайыннарар аспект дьоннор буолла дии креативнай чөбүрүчүөбэ кафелары рестораннары игин оҥороллор дии Өссө туох тугустабыный булдустабын, булт диэн биһиэхэ аҕалар хааммытыгар баар путешествие диэн онтон наһаа чобуттатык үлэлиир путешествуйдуур. Вот. Джимми ханна баараары? Томпо, Өлүө Өймөкөө, аты чугас улуустарга иһин биир сылдьыам. Били маннык кырһыабай сирдэргэ сылдьыахпын баара. Элбэх ба кырһыабай сирдэр. Вот. Зохан. Зохан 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 Зохантан кэнээстигиммит киирэн көрүөххүтүн сөп. Вот. Михаил Николаев туһунан, кстати, эппиттэрэ миэхэ элбэхтэ. Кини туһунан уһул диэннэр. Аны мин хуох диэбитим, тоойдохха как политический деятель буоларын быһыытынан мин политикаттан ыраах дьаһатыыбын. Тоойдоххуна политика это не есть хорошо диэбит курдук да киһи хаарыллан хаалыан сөп диэбит ол иһин оннук буолуппун мин нейтральный экспозицияны тутуһуппун баарым кии да быһыытынан оннукпун мин кими даҕаны осуждайдаабаппын үөхпэппин поддерживайдаабаппын маннык нейтральный халык Здраволарын. Вот, драба. Драба. Так. А Коля киирдэ Аа, Оо, киирэ. оруобуна көтөн киирдэ Ora эбитэ. мин наушнига оһох киирэ алдым. С Ора, дву- с холбонон дву- бара, с кэлэ. двух ног киирдэ. Дьэрэ дьэрэ. Ну, Коля кэпсиэбэ, Коля еще бы проектаах бары өйдөөн көрбүккүт буола стористарга эгин Тимир диэн киинэтин устан бу Московскай фестивальга хайдах дьаҥка билин билин баар бэйэтэ кэпсиэ билин барытын. Кини чөбө кинэтэ бохотута хаара турар бу бүтүтэ да Коля. Ага, 25 января киинэ О, тахса турар. Мин а. короче колонкалар хаайа турар. Блин. Колонкаҥ миэхэ иһиллибэт нормально. О, Нормально, да, маннык? еще я. А, сейчас давай маннык. Ага. Тонну кудук на, на, на суете. Диэбит курдук. Олохпор бастакы киинэм прокакка тахаара турар киэҥ эйгэҕэ. Киһи хайдах буолуон биир миэстэҕэ олоруоххун маамакын диэбит курдук. Такой биһи то киинэ устаһар дьыбытын көрбүккүт, иллэрээ сыл устубутум. Былырыын сайын дии. Былырыын сайын устубуппут. Киинэни хайдах устаһар дьоллорун биир эмиэ көрбүт. Биһон хасары тыынча просмотр буолбут дии. Биһон биһон тэтту хасту булла. Оны дьоннор ол киинэни көрөн бараннар эмиэ кэтэһэр дьон эмиэ баар эбиттэр. Ол иһин проекта үчүгэй баҕайы. Мин башы били Коля монтажта олорор хаста тиийэр там черновой нин көрөххүн бараан э хух диим. Кини тахыбытын кэннэ кэрэ ол тохпун бэйэм кайфпын ажытыхма бапата товарыстар бу бары көрдөхтөрө үгүстэрэ ди. И ман олох көрбөккө хажаҕаммата. Ха. Били кып кыратык били звук оҥоро хартахытна Моисей биэритин устарбар тииһэ ди кыратык. Уонна башы көрөлүкпүн. Бу эттискэ трейлербит тахаара турар. Бүгүн по кинотеатрын быраартыбыт туохтарбытын DCP формат проектордарга биэрэммит. Трейлердер көстө тураллар билиэн по кинотеатрам. Онтон цифровой релиз бу хэттискэ таххар. Ата Москваны кылгастык кэсээтэх киинэбин Черновой монтааһын ыыппытым. Ханаан кадыҥҥыты черновой монтаж ыыппытым уонна баҕар эбэһээтиннэ хаха киинэтэ киириэхтээх диэн ылбыттара буолуо бэтим, но киирбиппит короче. Онно киирбиппитигэр то приглашение курдук ыыппыттара онтон дьэ бэйэбит хамаандабытынан сандал лүөҥкэ игин буолан дьэ барбыппыт артыыспытын иин дьэ бэйэбит Чыбытынан бырахсаан, хайаан диэбит курдук. Альгиз. Альгиз Данилов. Та онтон тиийэн дьэ били күрэхтэһии күрэхтэһии курдук фестиваль туох эмиэ оннук амтаннаах били дьэ балары кытта киирсэбит диэҥҥин киһи биир киинэлэри көрөҕүн буллаа дьэ. Ол гынан баран мин биир да киинэни Сэҥээрэн көрбөтөҕүм, чиэһин этэбин. Сорохторго утуйаалар этим, сорохторго таххамыраалар этим. Онон эрэх-турах этим. Явно бастыыбыт либо кистиибит диэн. Төнүн кэпсээбитиҥ бытта хайдах буолбутун. Чону маны кэпсээбэтим. Так, короче, чөккө кыайан хотон кэллэххит дии. Аа, чөккө, чөккө. Үөрэҕэ оһох киһи диэтэххэ шиэ. Бэйэм дьэ Дьэ хайаатым, короче, бу олоххо тугум бит хадыыр эбиппин диэммин дьэ. Оннук ба. Да, Коля, мен, короче, туох буола, бу биири миэхэ нарба дии, мин проекторбар дии, YouTube тулайын диэбит. Миэхэ баһаста туоххун, мен туһунан тугу эрэ этэр, тугу эрэ буолан. Мин өссө тугу устуохпун сөбүй, ханна хайысхаларга хайдыахпын сөбүй игин туһунан. Кырдык хайаары. Аты мин этэрим курдук документалка. Документалка спорт туһунан качественнай документалка наада дьаһаныыбын уонна ааттамакка хаалбыт игин туохтары спортсменнары игин били сырдатыыта суох хаалбыт геройдары дии курдук спорт эйгэтигэр дуу эбэтэр спорт эрэ буолбакка бээҕэр интэриэһинэй типа эн аудиториялаах буоллаан дии ону мин санаабар эн сырдатыы үлэтин оҥордоххо дьоҥҥо били харахтарын арыйан оказывается маннык эбит дьиннээҕи маннык буолбут эбит маннык киһи баар эбит батта билбэккэ сылдьыбытым диэбит курдук Оннук миссия эйиэхэ оннук инструменнааххын булла улахан холобура ити били иностранный агент Дудька дьоннор кэлэн бараннар биллиилээх булаалалар дьэ оннук диэбит курдук эмиэ туох эрэ маннык били улахан площадка буоллаан дьэ сахалыы тыллаах ютубка ол иһин ханна эрэ мин оннугу Интириэһиргээммитим аарын били истэн аһарбытым Манчаары индииллэр этэ эбэтэр холобура инник Манчаары эмиэ кыахтаах киһи буоллаа дии холобура спортка эмиэ туохтаах буоллаа дии сибээстээх бо ол иһин холобура ититтинэн эмиэ Манчаары туһунан туһунан Не обязательно спорт буоллаа дии бартын устуохпа дигине Олор эти Моисей булдум бат эми дьон үчүгэй баайдык ылыммыт диэбит курдук. Кини туһунан ким элбэх киһи билбэт этэ диэбит курдук, уже билэллэр диэбит курдук. Аха, оннук курдук. Көрөр саманнык би хотоппит. Билиһин бир эн аудиторияҕар аадьы тохтаангын бастаан кыратык спорт около спорта курдук хадыр манчаары кырдьык идеально курдук буолан и исторический персонаж и Да. Оччоно не историктары, архивистары кытта жестко олорон олох биэрии буолар эбит Онно кини хыдьааннарын, аймахтарын мин кытта холоро мин манчаары туун устухмар мэҥэ хаҥаласка ый буолабын дии курдуктар тиийэн барыт. Били туга өйдөмөп баа де ким эрэ туох эрэ диир, ким эрэ маны гыммыта диир, ол ону иһин туруора. Уонна эдэр ыччаттары хабааллара буолуо, холобур кинигэ аахпат. Бар бу, буолну бэйэм да аахпаппын мин. Чиһин этэбин. Ону маны хаһыспат, ол иһин үһүйээн курдук эрэ сылдьара Да, буолуо. дьон Ким ол баашыа этэринэн диир дьоннор бааллара буолуо. Көр миэхэ манныгы диэки киирбитэ дии ааспыкка кимниин эрэ ырытыһа олороммут сөп. Холобура, спорка маннык дьоннор бааллар. Наар үкүс нүмердээх дьоннор бааллар. Холоро Уус Алдаҥҥа Чэ, холоро пример боростуой. Биир киһи сүүрүүк, икки киһи сүүрүктэр, биирэ буоланын наар үчүгдүк сүүрэр, иккис киһитэ наар кини кэнниттэн сылдьар. Уонна улуус чиэһиттэн кини спартакиадаҕа, Манчаары оонньууларыгар игин хаһан да барбат иккис нүмердээх. Той бастакы нүмердээх барар. Уонна кини результата үчүгэй эмиэ, куһаҕана суох. Ону легионердыырын эмиэ боболлор диэбит курдук. Ол иһин атын улуустан эмиэ кыттыбат. Ол иһин били элбэх баҕа үс период спартакиаданы Манчаарыларын көтүтэн кэбиһэр. Уонна Короче, кини наар күлүккэ сылдьар. Ол иһин даже биэрии аатын толкуйдаабытым. Кыайыы күлүгэ диэн. Ону оннук документалка ол наар иккис нүмердээх дьоннор ханааларын, и маннык тугу ханыыларын игин устуохпун баҕарбытым. Но ити идеяны өссө баар разгоннум, хаданаҕына табылар буоллаҕына инник устуохха сөбүт диэн. Итиэн эппитин курдук холобура. Биллибэккэ хаалбыт дьоннор. Но Ити интэриэһинэй. Только онно геройдаргын булуоххун наада. Диэн курдук. Хатаан арыллар. Спорт тематын тигэтэ ыарахан дии били настройкаланалла то действующий спортсменнар устарга агин мен Дьулустаан Нагависаны устаһан жибып боламмын били дыгын чувствоватын чувствуйдаабытым короче атмосфератын ол иһин спортсменны устар короче били мэһэйдии диэн курдук бааллар ол иһин баҕар ол эмиэ Били иккис кыайыы күлүгэ диэн ааттаахха типа булар ыарахан буолуо баҕар. Баҕар ким эрэ арыллыан баҕар. Билбэтим, но интересно. Аха. Биир өттө, спорт биир өттө буолла. Дии. Уосанан күрэх күрэх биир өттө бу биһиэхэ мин оҕолору дьарыктыырбар эмиэ оннук буолааччы. Майаҕа күүстээх хамаандалар бааллар диэбит курдук били илин эҥэргэ онно иккис үһүс миэстэҕэ били күүстээх хамаандалар хаалааллар. Бу манна суруйбуттар учуонайдары, медиктары уһул диэбиттэр. Саамай наадалаах дьон олор буо диэбиттэр. Боростуой дьон уһул диэбиттэр. Дима Валиев Ким баар туһунан бытта? уһулуохха сөп урут эдэр кэскиллээх тустуук этэ дии. Оннук этэ инбэлиит буолаабыт этэ. Дмитрий Валиев. Томчоев диэн били учуонай баар дии. Аа, Оҕонньор. аа. Кини кинини мин интэриэһиргии дьон баҕар метуммит устарым дуу диэн курдук. Аа. А биһиэхсин биһиэхэ сөп этэн туох диэн буолла стримин? Этуары подкастың дутугун да. А, а, пока хоох, пока кемеди бу пока жо. Оччоно хасын саайабыт да. Саайабыт көрсөбүт да. Хасын көрсөбүт. Хасын в любом случае көрсөбүт просто Аа. хаскар эле. Бу манна билиэчилэр көрөөччүлэргэ быһаарбытым били икки төбө үчүгэй биирдээҕэр диэн уонна мин эйиттэн документалистка өттүгэр опыт ылыахпын сөп диэн уонна мин эмиэ эйиэхэ баҕар туһалааҕы тугу эрэ көрсүөхпүн сөп диэн били брейншторм буолла иһин биир ону эми куоллун биһи инник хайааччыбыт көрсөммүт хайыбыт ырытыһабыт ону икки төбө үчүгэй инник доҕоттордоох товарищтардаах буоллаххытына инник гына гынан көрөн experience үчүгэй баа Ыга. Интэриэһинэй. Миэхэ сааһыланыыттан наада, сааһыланыы. Аа, вот сааһыланыыттан мин хасын көрдөрүөхтээхпин. Мин бу сааһылаатым дии проекторбын уже январь ремонт квартиры, Кубок чемпиона февраль, чемпионат России по мастер-рестлингу март, Саска будет апрель, Олимпиада квалификационный турнир апрель, перегон зимний эмиэ апрель, онтон июҥҥа вообще үс Сунтаар ыһыаҕа, Игры Дыгына, Олоҥхо ыһыаҕа, онтон Июль-август Тааттаҕа Манчаарыга хайдах бэлэмнэ сылдьалларый? Августка Илбэҥэ туһунан, дойдум туһунан устуом. Уонна бу чё документалкалар барыларын уонна ол тухары Джимни Саха проегым ити дежурнай аатынан сылдьар пока. Онно хаҥа YouTube канал хайдах ытарын көрөхпүт Үлэм буолла дьэ Вообще буолна я. Аҥардас от ыйыгар да. Ыһык тоҕотун кэлиэх. Өссө маны тоҕус томтор дииллэр. Тоҕус томтор эмиэ устуохха наада. Олор барча барыта биир күн маннык буолла бытта. Хасыныгар дии курдук. Сунтаар ыһыаҕа тиэмэ хасыныгар эн туохха чурапчыга бар буолуохха наада. Дии курдук телепортация. Иккис корреспондент надо, кыыс корреспондент. Кыыс да? Макс YouTube каналы, ага, чоккай болот. Абай, да, кыыс да. Биир претендент бар. Биир претендент бар. Кыыс ба? Аа, то кыыс. А то хайдах разнообразие буолла. Аа, да. Биир баа буолар бу уол. Холобура, кыыһы көрөр интэриэһинэй бу. Не. Чэ, не такой дом. Еще бы эти было. Так, манна хурдан кайха. Интересно. Кыс кор. Итачи дих. Ага. Кыс-ытач. То может быть стрельнет. Где? Может, нет, может, да. Но Посмотрим. разгрузка была бы. Ага. Биир кыс бар, кстати, оннук. Вин-вин, көрөөччүлэргэ эмиэ вин. М, Эйиэхэ вин, кыыска эмиэ вин. Бэлэм готовой площадкаҕа сарай көстөр. Хаҥалас хапсаҕайын билбэтим ээ. Суох буолуо, скорее всего. Скорее всего, суох буолуо. Аны көстүөҕэ. Өссө тиийэ иликпит Ол иһин пока не туох диэннэрин Эй, кыаҕым суох. Макс тугу суруйаҕын иннэ? Февраль убаһата backstage. Эй, арба. Аха. Манна эмиэ бу ыйытылар ээ, хаһан убаһа этэ үс тирии таххарый диэн. Убаһа этэ тирии backstage устабыт. Backstage. Февраль ыйга устабыт, атын этэҥҥэ буоллаҕына устабыт, устуохпутун наада. Онтон постпродакшннаан хайаан хаһан таххара этэр кыахпыт суох доҕоттор. Киинэ диэн бэҕэт билэҕит устуктардаах. А, то такое, били, продюсерскай моменнар игин элбэх, организационный момент элбэх. Кимиэхэ эрэ кыаллар, кимиэхэ кыаллыбат, артыыстартан эмиэ тутулуктаах аҕа. Монтааһын, краскан, звугун. Вероятно, что стрельнет үрдүк кыыс. Тоҕо үрдүк елка? Кинини бигэ артахпына, мийтен саайа дьыл буллан оччотохпуна. Мин киниэхэ ханнытыгар үрүдүн. Эс, арый бэбэр хэптэ оҕус кыйы булуом. Туох диэбиттэр дии, кыыс ытааччы не всегда хорошая, хорошо по идее, аҥардас игромания көрөн билиэххэ сөп. Игроманияны көрбүтүм аа, урайбыта вот кыыс игроманията. Ну, так нормально кэпсиир этэ вот кыыс. Атын каналга барбыт Холобура, Ол кыыс холобура тахсыбыта, мерч. нормально понялась. Макс, мерчкер эмиэ ол же кыыс итэҕэй женскай туга вариациятын оҥороҕун ба өйдүүр. Да, мерчпин уруйбатахпын, чалаадым. Аны мерчка эми давай маны аҕыйах мүтэһигэр түргэн баатык ханааларгытын суруй. Мерчка өссө ханнык таҥастарга эбэтэр ханнык продукцияҕа сэбии кэлиэххэ биһиэхэ би холору футболка, паспорт обложката баар, өссө куди бу сотору кэлэн иһэр ин диэбит курдук ээ. Баас да хоруйун онно айахха. Поштурмин кырдык. Куда? Чоккай носки, Макс. Носки Чоккай да. носки. А, конечно. Чөбэ, чөй носкылар. Сахалыы носки. Сахалыы хуруктаа. Бомбер диэбиттэр. Бомбер диэн туох этэй? Бомбер. А, куда курдук да. Или били А, Ага. Кинг, короче. Харысхал, Харысхал хэп, кстати, ювелирный диэри компанияны кытта эти Аурерика, Аурора Сибириканы кытта үлэлэһэ дьон онор миэхэ маннык итэҕэй диэн харысхал оҥоро сылдьаллар. Аны эти били тест бара сылдьаллар аһа били үчүгэйдик олох идеальный буолуор диэри хаста да оҥороллор уонна о маннык табылар эбит диэн баран оҥоруохтаахтар аны эһиги хантан баҕара олороҥҥут заказтыаххытын сөп даже Казахстаҥҥа олороҥҥут заказтыаххытын сөп мин кыттыгаһа сайтан вау чакка бүтэ Вау, аныгылыы. Аныгылыы. Оннук. Эйигин кытта Айку да, буолмай дии списогын үлэ бөҕөтөнө. Рюкзак. Хорошая идея. Эйигин кытта хоонньоһор игин диэн тема тема син биргэлиэҕэ. Чё? Эсэн нормально көрбөтөххүн дии. Бунтина игра. Спальник итэҕэй. Айк. Что она спит? Спит с продюсером, да? Офигеть. Эти мин скандалын билбэттим, так что игроманин көрөн бүппүтүм ырааттым но кэлин чекэдээн көрбүтүм бу хуох буолбут этэ дии. Курка да. Вот. Третий рюкзак. Попрыжига көрдүк да. Свитшот. Бу свитшоттар, кудактар, бомбердер арый мангынахар байлар ди. Тоҕин, поджопник ин итэҕэйдэ. Бомбердер свитшоттар. Отоннуттаргайын. Отон отоннуур кружка да. Таача хола диэбиттэр. Амбио, чөкө де. Арба туох баар этэ? Массыынаҕа били хайыылар бытта автокресло автокресло чехола диэн или как там? Чехол для авто, чехол для крес для авто, короче. Маннык эмиэ идея баар этэ, аны билигин бу шортик да. Окей. Бултуҥаһын коллаб Термос. Термос төһө востребованный эбитэ буолла, онно можешь сделать, ага. Еще байтак көрүөххэ сөп. Термобелье давай это напишем. Вот. Чэ, как пенник. Ладно, былааннарбын давай хайаххайын биэриини түмүктүөххэйин. Давай подытожигын нахап. Иккитинчи сүрбүү сыл миэхэ наһаа үчүгэй сыл буолан ааста. Өссө өссө төгүл хатылыбын путешествие сыл буолла. Турция, Таиланд, Арабские Эмираты, Дубай, Япония сырыттым. Казахстан, Кыргызстан этэ да барыллыбат. Кэнниттэн кэлэммин YouTube Саха сирин контеныгар умса кэлэн ол эбэтэр спорт там игрдыгы сразу мастардыгын дии элбэх контент уһуллум кэлэн бараммын уонна былаанны үөрэнним быһылга ону биллим былааннаан доҕоттор күүскэ былааннаан былаанныыр буоллаххытына ол былааҥҥыт туолуохтаах туолар хайаан даҕаны ол финансовай плаҥҥыт эмиэ хайаан финансовай грамотноскытын көтөҕүөн, үөрэннин, аудиоподкастары, кинигэлэри истин, ааҕын, ханна эрэ семинар баар буоллаҕына бараҥҥыт үөрэннин, вообще фокус проларга сылдьан концепт концепт курдук эн биир лишний буолуо суоҕа эһи бэҕэт короче билиини барытын бэҕэтигэр угаһатыахтаах вложениены бэҕэтигэр угаһатыахтаах оточоҕуна эһи бэҕэ сайыннаххытына эһи бу олоххо приспособленный буолаҕытын ханна да тиийдиргит эһиги эпикалы хүппэккит курдук. Типа так. Мин ону, мин ону өйдүүр этим, просто эти өссө биир разгонну сатыыбын, но быйыл мин хаамай өйдөөбүтүм диye былаанныыр өйдөөтүм. Былааннаатахха барыта да итэҕэй. Итэҕэй планер. Абио. Итэҕэй планер диэтилэр. Типа того, да. Ну, собственная разработка, конечно, көрөххө Правабын ылбытым аха. Чэти курдук. Ханна реклама сурулуон сөп этикеттерин барытын аат Татаҕыт быһалаах, ааттаатыгыт быһалаах. Ханна реклама суруллуон сөп эттиктэрин барытын ааттаатыгыт быһалаах. Хадават реклама ханна суруллуон сөбүн диэн? Эдебэтим шеди. Эдебэтим де. Хайдах. Вот. Онтон бу мерч хайысхатынан эмиэ аудио баран иһиэҕэ. Мерч эмиэ билимиэхэ наһаа жестко элбэх плюс аҕалбат эрээри иһин хайыр. Ин үчүгэй флаг наһаа үчүгэй. Иһин туох курдук били продвижение мерча курдукка үлэлиир үчүгэйдик күүскэ. Кошелек, кошелек оҥороххо баһа. Кошелек уонна бу паспорт чехола обложката маннык почти тэҥнэр диэн ону биир киһини кытта үлэлэһэбин Лукас кытта. Онон инник баран иһэҕин оҥорон ити итэҕэй ханнык шрифы. Ити бэйэтэ толкуйдаммыт шриф инник ханна да суох. Ол иһин маннык почти что барыта бэйэтэ маннык оҥоһуллубута. Вот. Сбер картаҕа итэҕэй диэн суруктаа. Айката эбит. Кытаанах Игнатьеваҕа мурааллан оттор Дьокуускай куоракка. Это Айкы! Серьезно, что ли? Тоҕо бэрдэй? Ата маны куорат да диэн наада оннук буолбат буоллаҕа да. Да, мощный было так. Это, это очень сильно. Это очень сильно. А, морал диэ. Ага, итэҕэй диэн ханнык эбит дьиэҕэ. Прикинь, офигеть буотах-то. Диэ. Ну, Мэрини дьиэҕэ буолбатын, просто ханнык эбит гараж, ой, ой, типа оннук курдук те, но вообще в видном месте. Вау. Вообще тема дьэ, ага. Хайа, көрө бу Дискордка ыгыһыталлар танкалыахха диэн. А так бу биэриибитин түмүктүөхпүт бит наһаа буолуу час 15 минут буолуу быһыла. Ол иһин чаастан орой таҕыстыбыт. Ол иһин түмүктээн ити таһатыбын. Быйылгы сыл наһаа үчүгэй кырдьык үбү сыл наһаа үчүгэй сыл буолла. Путешествие да бар буолла, квартира да атластым, права да ыллым. Аныгыскы 24 сылбар мин джимне атлаһабын, баҕа санаабын толорбун джимне. YouTube канал арыйабын международный, аана мир тахсар. Уонна Саха сирин кэрэ көстүүлэрин туһунан биэриилэр устан таһаарабын. Уонна да бу кэлэн иһэр проектарбын документалистика, третий аспект, документалистикаҕа мин арый аадьу көһүйэм, боробуланыам, уонна ол скиллбын аарыдьы барытын тупсаран иһиэм. Уонна бэйэм бу хаччыны өлөрөр, зарабатывайдыыр скиллбын эмиэ тупсаран иһиэм. Онон Онон оннук доҕоттор, барыгытын таптыыбын, барыгытын куустум, эҕэрдэҕэ тиһэн улахан махтал буолуохтун, бары үчүгэй баайдык бу сылгытын көрсүҥ, быһылгыт эһиэхэ табыллыылаах буоллун, таһаарыылаах буоллун, кыайыылаах буоллун, элбэх мотивациялаах буоллун. Бэҕэтигэр итэҕэйин, бэҕэтигэр итэҕэйэр буоллаххытына эһи тугу барытын кыайар кыахтааххыт. Онон били ээ мин кыайбаппын диэн һыппакаҕа тэрэбдэҕитигэр күүскэ эрэниҥ, Барытын иһи кыайар Анна кыахтаахха киһи олох биирдэ кэлэллэр аны эн олоҕу эпикэ пуф гынан кээһэр быраабын суох. Так что олохтон барытын ыл, барытын туһан, бэйэҕэр итэҕэй, барытын кый олох. Короче, оннук доҕоттор. Оннук. Онон махтал быһа биэриибэр киирэн ыалдьыттаабыккытыгар, кэпсэппиккитигэр, анаатын үллэстибиккитигэр эһиэхэ дьолу, доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥитигэр өрүү күн тыган турдун. Олохтуох баар үчүгэй энергияны барытын эһиэхэ ыытабын. Махтал. Күндү хурудааччыларым эһи баар буолуҥ мен баар каналым баар. Кытаат Макс. Махталлар. Чэ, давай, тэҥҥэ.